twalengera kera standard 1 oyo no twalengera abana bali waiti wao nambweta abana batana bwata oyo ntu akira Saturday emo Kebute primary bia mono nkiole seji kabo mwege Orumotonto ninjo oli simbarangere gesagane elietegesagane oino mugisange ogokoroke gesagane igobona tiarenge bobe ekarando kegesagane mukonya go comment korwe mutandao tiarenge ngana liarenge ibe asengencho nano mugakone nwarenge nke basa ko basumbua bano bali mukonya go ngakera jisimu mukonya go comment amangana mange ngangende ko tinkore kyangu eiti yarenge segi tike basumbwa mono inutikana namangana yo ninje ngomukara to omeranire ngomutebinde na kia simba asengencho ino mugisange mono inungige ko basumbwa mokonya go comment ngondamire gesagani chetaranda amaiga nerieta tokorangira ninere tigana pi sibarati twasometa nere skuru ya Kebute primary kurukirase yemo tugasoma nere baga kirasinye tato mwabaka mo transfer kurwa baka mo iranya machi bono oli no mugisange one oroche no ora matoko bucha nyangi ngo motochete kibono ge ko basumbwa mono mukonya ko in system ono mukonya go choche amangana ndata yi ntiga nango ni lieta lyo mugisange ona ndange